Maya pa abak po kaya katamungan pagmasusyan tayo po ngening Sabado ning kapito ng Aldo ning Oktaba ning Pasko. Pagkabetala po king kaya katamong kapag masusyan king Santa Misa ring makatuking intensyones. Para king kapasalamatan da ring makatuki Richard Chona Yumul nimpa agapitoong para king alanganggang kapainawan daring kaladwa daring makatuki Jose Roman Sr. and Jr., Antonio Iluminada, Juanita, and Alejandra. Ading sablang kaladwa king purgatorio. Talakad tamo po at makyabe ikanta yung dalit apuklat, pamuklat. Sinubli ang niebye, aleluya. Hallelujah. King lagyo ning igpa, ang po'y anak, ang po'y banal na Espiritu. Amen. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka antimurin. Kita mo po ngini, King Oktaba, naning Paskwa, King Sabado, naning pamainjubli ng Mebye, ning Ginoo. At ngini, manalangin tamo para king kapayapan, king yato, bang bitok nang na, inggera, karin king Middle East, na magdalang da kalakasakitan king mabilugayato. Iti yung panagkat na ning kikatang Santo Papa, na ingal do ngay iti tagulaling ya, king kikatamong kayadonan king Diyos, ampo yung kikatamo pong Holy Hour, para kaniting kapagnasan. Nanginingal do, ing Israel, ning Amerika, ampo yung Iran, atin lang pamisabi na sana
toknang na itinggerang IT at may kasundo nala. At iti kapamilatana, ding pag-asang dadala na kakikatamo, ding sinublita mong mebie Gino. Si talang inatang kasalanan, manyatang kapatawaran king Gino, batang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal ay Eucharistia. Ginuy kang babiet e taganalob, kareng tapat patuto, kareng pagmulala mo dapat, Gino pakalulo. Ginoo pakalulu. Ginuy kaing mumutos kareng alagad, mong muntala, king mabilog ayato, at ipanaral de ing may pabalita, kareng sablang tao, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ginuy kaing lagyo mo, pumayap kami, at akamtan ing kaligtasan, Gino pakalulo. Ginoo pakalulu. Diyos sa mayupayang tuto pakaluluwa na katamo, king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bielang hangga. Amen. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king mata sa banwa. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king matas, abanwa, kapayapan, karing taong kayang kaluguran, pupuryan, da kaparangalan, da kapaligayan, da kasasamban, da ka pupuryan, da kaparangalan, da kapaligayan, da kasasamban, da ka ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king mata sa banwa. Ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, ligaya king Diyos, king matas abanwa. Manalangin tamo, o ikpaming malugod kapamilataning labis-labis ng pamamye king kekang grasya, palabungan mo ing bilang daring maniwala keka, ingatan ming pinili mong pamilya kareng sablang mibait pasibayo, king binyag ipagkalob mo sana, ing biye alang kamatayan. Itinganaduan mi kapamilataning ginami Yesu Kristo ng anak mo, mabibiyat magari kambe mo metong buking panga Diyos, manggamang king alanganga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libro ding dapat daring apostol. May nga pamulala laring miyembro na ning konseho, inyang ikit daing tepangan dalub di Pedro at Juan, at inyang abalura king karaniwan lamong tawong alang pegaralan. Akilala ra kanita king akayabe na lang Jesus. Dapot, ala na lamang malyaring asabi laban karela, uli na ning kayrap de mismo ing taong kinayap at king siping dari Pedro at Juan. Inya inutos dalang mako king sala na ning konseho. At kalwal dari Pedro, mi sabi-sabi laring miyembro na ning konseho. Ngarang mikukutnanan. Nanong daptan tamo karing taong deti. Balo daring sablang tao keti king Jerusalem, king ira ring dinapat kaniting milagro.
at etamo malyaring alingad iti. Ban nalalalong mikalat ka ring tao iting pisasabyan, masanting tantuan na lamong na magsalita kenuman king lagyo ng Jesus. Inya pepaos dalang lungog pa si Bayo, at sinabi da karela king la magsalita o tuturo king makananumang paralan king lagyo ng Jesus. Dapat ngarang may kibat di Pedro at Juan. Kayo na mismo ing matul nung isano ing matulid arap ning Diyos. Ing maminto kami kaya kayo o maminto kaya king Diyos. Uling kaya malyaring magsalita tungkol king ikit mi ampon dindam. Lalo na lang tintuan maigpit ning konseho at kaybat binulos dala. Alalang akit asangkan para parusan dala uling pupuryande ing sabrang tao ing Diyos uli na ning mepalyari. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Pupurianda ka, O Ginoo, uling pekibatan mo ko. Pupurienda ka, O Ginoo, uling pekibatan mo ko. O munye kayong kapasalamatan king Ginoo, uling mayapya. Wagas ing lugod na at alang angga. Gagawa na akong mayupaya at masika na ng Ginoo. Iya ing babye kaligtasan ka na ako. Kaya kung pakiramdaman ing masayang kantahan ning tagumpe ding king toldara ding memale ning Diyos. Pupurienda ka, O Ginoo, uling pekibatan mo ko. Ing upaya niyang tagumpe king katang pamakilaban ka ring kasalang. Kumate, nune mieku. Bansabyan lang depat ng Ginoo, pero sana ako mabayat ng Ginoo, dapot na paintulot ing mateku. Pupurienda ka, O Ginoo, uling pekibatan mo ko. Ibuklat yula ring pasbul ng templo. Lugod ko at pasalamat king Ginoo. Iti pasbul ning Ginoo, deta mong makatuliran, ilang keti daralan. Ginoo, ikaw ing kakong pasalamatan, uling kakong panalangin, kaya kang pekibatan, layon mo kong pepagtagumpayan. Pupurienda ka, O Ginoo, uling pekibatan mo ko. Parangalantaya po ing maya pabalita. Itiya ing aldo, tinatag ng Ginoo, sukat tamong tumula, ampong magsaya. Hallelujah. Hallelujah. Ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kaya ka, Antimuri. Pamasa king maya pabalita, agpang kang San Marcos. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Domingo nga ba kamaranon kanita, kaibat ng sinubling maybe Jesus, pepakit siyang mumuna kang Maria Magdalena. Nung kenu nila, pepalwalan deng 7 demonyo. Pintala na lang Maria Magdalena ring alagad ng Jesus at belita na nala, disna na lang malungkot at manangis. Ere panwalan inyang dimdamda kang Maria Magdalena, king mabiyaya Jesus at pepakit siya kaya. Kaibat na nita, pepakit siya Jesus karing aliwang paralan, karing adwa kabang maglakad la papunta king baryo. Bibalik la king Jerusalem at belitara kaya bere ing milyari dapot area mo naman penwalan. Katatol yan pepakit si Jesus karing 10 metong kabang mamangal la. Sebiyana na la, uli na ning kay landang kasalpantayanan. King kesyasan da buntok,
at uling ilabisang maniwala kareng may nakit kaya. Kaibat ng sinubling maybe, sinabi ng Iskarela, munta kayo king mabilo kayato, at panaral ye ing maya pabalita, kareng sablang tao. Ing maya pabalita, ning kaya katamong kaligtasan, kapurian Kapurian kaya ka, o O Kristo. Kristo. Maya payabak, kaya kayong ampu. At happy Easter, kaya kayungan. Uling itamo po, at itaking panahuna ning Oktaba, na ning pamanyubli ng mebye ning Ginu. At ingaldo nga iti, tegulaling nening kikatang Santo Papangini, at may niya diyang pakalulu, kingapong Ginu, kaniting kayaldawanan, na sana mayari na ining gyera na malilyaring iniking Middle East na maraguling epekto, kay mabilugayato, aliwambo king kapayapan, nunemo naman ing ekonomiya na ningyato. Kaya kailangan tamo po yung panalangin, agyangin kaya katamo pong Arsobispo, iyapon dong ginawa yung circular letter, nanginingaldo, itamo magmisa tamo, at kay bat magoli hour tamo, nung makapangadi tamong Santo Rosario, bangkanita king kapayapan. At nginingaldo nga iti, imumuna ng aldo ning pamisabid dating Amerika, ampoing Iran, sana ating masanting lumwala resulta king pamisabid ang kapayapan. At sana ino sama nga siya sa buntok na kalupan ng dimdam taking kaya katang ebanghelyo, lalong-lalo na in Netanyahu na ating 2 weeks na ceasefire at sana tuntunanda itang pamisabid da kining ceasefire ni at sana mo 2 weeks no ne lasting peace na panintunan tamo. Kaya katamo pong kapampangan natin tamong metong unique word na emo akit kareng aliwang dialect o aliwang salita. At nanya po itang unique word ay ita, yapi niya po itang salitang abe. Daramdaman niya pa yung salitang abe. Ne? Eme po, damdaman ita, kareng aliwang lugar, kareng aliwang dialect, aliwang salita. Agyang keti puking Pilipinas, very unique kapampangan niya itang salitang abe. At itang salitang abe nga ita, very diverse siya. Potang gamitan me at ne karakal akabaldugan agyang metong yang salita. Bakit? Potang pakilala ming asawa mo ay ningabe ko. O, ne? Instead sabihin mong asawa me, no ne, yapi ningabe mo. Uling sigurong, ne, miyabe kayo, king biye yung pamiasawa, na yung pakilala mo kaya, abe. O, minsan, gamitan may itang salitang abe, di na naming prefix kayabe. Patse sinabi mong kayabe, o kayabe keking bale, kayabe keking obra, o kayabe keking kanakong gagawan. Potang ulitan may itang salitang abe, abe-abe. Imbro ng sabihan, community or communal. Abe-abe keng mengan, abe-abe keng big swimming, abe-abe kaming memasyal, communal. Pero, impong masanting asalita na ningabe, yapin niya itang kayantabe. Nung pong i-translate tayo taking English, yung kayantabe, imbro ng sabihan niti, companion. At nung i-translate tayo kitang original word na ning companion from the Latin word cum with and panis. Namburi ng sabihan ning panis. From the Latin word pan. Niya mo tintang salitang pandesal. Naning pandesal? Bread with salt. O kaya pan de americano. Itang loaf bread.
o kaya pan de coco. Naniya? Bread with coconut. Nanan mo rin sabihan ng salitang pan. Bread, kaya po with bread. Ne? Kaya po yung kompanyon, hindi rin na palang sabihan, breaking of the bread. Kaya nung lalawin tamo, yung ginuta niya sa Kristo, anyang iya sinubliyang mebye, mo po ikit from a distance, yung kakatamong ginu. Naikit de, ay, sinubliyang mebye yung ginu, o siya susulapo, o siya ketababo. Makanyan. Noon impamay niyo bli ng mebye ng ginu, metong yang companion, karela. At makanano in companionship ng gawa ng ginu by means of the breaking of the bread. Ne? Ketang pamamiraso ng tinape. Kaya po, nung itasi simbata aldoldo, king pamipaki na ning ginutang Yesu Kristo, makanano din nga kilala. Anya pala, ne? Akilala taya, ulingan niyang piraso ne ing tinape. Impamay niyo bli ng mebe ning ginu, parati nung kayabe mengan. Ne? Kayabe na laking pamangan. King katang Ebanghelyo ngeni, ing ginutang Yesu Kristo, pepakit siya kanukang Maria Magdalena, pepakit siya karenga dua, na lalakad papunta king Emmaus, at pepakit siya ngeni, kareng kayang disipulo, at makanan niyang pepakit, kabang ila mamanganla. At ingginu, bakit papakit siya? Ketang karelang pamangan, uling abayana nala. Kaya po potang mamangan tamo, tingko pang kayabe mamangan. O mamangan kayo'y kayong dili. O mamangan kayo mong pansarili. Makanya ning mamangan. Nuning mamangan, ne? Together with the companion, ne? Of your loved ones. At siya piniting awsan tamong pamangan with the breaking of the bread. O, kaya po, ngayon nga nga iti, ne? Mag-holy hour tamo, i-expose tayong blessed sacrament, kinganyo na ning tinape, pero yapin iting ing katawa ng Kristo, ing sinuble mebye Diyos, nabaya nakatamo king kakatang pamangadi, king meto nga particular purpose. At naning particular purpose ay iti, na itamo, mga di tamo, bangkanita, iti ing kapayapan adwan tamo king Diyos. Kaya bilang Kristiyano, makanano mo nga sabing Kristiyano ko. O, metong kong Kristiyano, aliwa mo itang mamasa kong Bible, o makiyabe ko king fellowship, o kaya, ne, mag-attend ko ka rin prayer meeting, ingkutang. Po tabang, o miyabe-yabe kayo, tinggapi yung ginu, king breaking of the bread. Ne? Kaya po yung kutang tamo ita. Lalong-lalo na karengke katang kapatad, maniwala, king pong Eucharistia. Naitamo, kay batamong peliwanag ing salita ni nga pong ginu. Kay bat ding penaral kay katamo nga pong ginu. At inta kayang companionship kapamilatana ning ginu. Nayitamo tinggap tayo king banal ay Eucharistia. Kaya iti po yung kikatang kasalpantayanan kakabud si simba. O, kay bat makoka. Ali, sinimba ka, tinggap me ing katawan at daya ning ginu. Bangkanita, maging kayantabe me. Iti saning kikatang panalangin, yeningal do nga iti, king kikatamong holy hour, at intang kayabe, kayantabe, king katang panalangin, na sana ining pila ng Domingong gera ng king Middle East na magdalang kasagitan kay katamo.
kayabe tayong Ginoo. Yan nakatalikwan. Ulingin tunay tamong sinubling mebye ng Ginoo. Anyaran tamo na mika tunay kapayapan ketiking yato. Nung itamong balang metong kayabe taya ing Ginoo. Kapatad kambening tula ning pamanyubli ng Mebye Kristo, maraptaking Diyos sa ikpa at manalangin, pagkarandaman nala at pakibatan ding panalangin ning anak ning balang binang pakamalan, manalig tamong makirandaman, ating kakatamong kayadwanan, Ginoo, mula pabrending anak mong mamaos keka, itangan po. Ginoo, mula pabrending anak mong mamaus keka. Banding pastol manimunala king kasalpantayanan, at suywandong mitmong lugod ding kawan a pigkatiwala ng Kristo, king karelang pamaningat, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, mula pabrending anak mong mamaus keka. Ban ing kabilugan ayato, makapagsayaya king kanwana ning tunay kapayapan, ing kapayapan ababyan na mismong Kristo kaya katamo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, mula pabrending anak mong mamaus keka. Maos keka. Banding magkasakit ang kapatid, aranasan dang miyalilan tula ing karelang lungkot, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, mula pabrending anak mong mamaus keka. Maos keka. Ban ing kekatang komunidad, mi kakasalpantayanan niya, at tetagan mo niya patuto, kimpamanyubli ng Mebye Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, mula pabrending sana anak mong mamaus keka. mamaus keka. Betala ka rin katang panalangin na kingadongay ti, na inyad na ning katang Santo Papa, king idawan tayong misa ngay ti, king kapayapan, kami ning katamong pamanalangin, king holy hour, na sana in Diyos pakiramdaman nala rin sa blang anak ng mamaus kaya, na sana may kakapayapan, king pamisabi da, ding Amerikano, ang poring Iranians, ang poring Israel, na sana toknang nalang migigera at papanatilin din kapayapan, kaliwain karelang sariling kapagnasan ng pong kayabangan, panalangin tamo, King Ginoo. Ginoo, mula pabrending anak mong mamaus keka. Italaking panalangin tamo, yung kapagnasan ng Richard Chona Yumol, ni pagapitoong kaladwa ng Jose Antonio Roman Sr. Jr., Iluminada, Juanita, Aliandra. Panalangin tala, King Ginoo. Ginoo, mula pabrending anak mong mamaus keka. Duman taming kekatang sariling kapagnasan. Hoy pa, balo mo, ing pamangailangan ng kekang balayan, king biye kayo king yato. Pakirandaman mo kami at pakibatan ding panalangin ding sablang sasapantaya keka, itiyaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Purihin Diyos, metos globan, kekang kaya panting gamiti para kami maginyang tinapeninggi. Purihin Diyos, kapilan man. Purihin Diyos, metes globan kay kang kaya panting mitingalak para kay kami maginyang inumaning kaladwa. Purihin Diyos, kapilan man.
Manalangin kayo kapatad, ang kakatamong daon matanggap ya, harapan ng Diyos, ikpang lubos mayupaya. Tanggapan sana ning Ginoo iting daon karenggamat mo king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu king kiyakatamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ikpaming miglalang, pagkaluban mo kesa ng tula, kapamilatan ng misteryo, ning kaya kaming pangakabos, pagdala na kesa ng ligaya, ning alang patlod a pamagayin, kaniting sakripisyo. Mibabayo kami, tinganaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ginuman tabi ke kayo, At kaya ka, anting tasyoreng puso yu, makatasno king Ginoo. pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. Iting karapat dapat at matulit. Tunay ping karapat dapat at matulid ing pasalamatan na kang parati, numan ka rin o ikpa. Diyos sa langang gat lubos mayipaya, paporianda kang lubos sa maragulatula, kaniting aldoning Paskwa, inyay Kristo maging sakripisyo Paskual miya. Ing kordero milalako king kasalanan ning yato, ing kayang kamatayan, sinintang ning kay kaming kamatayan. King pangasubli ng mebe, linari na binalik king kay kaming biye. Mulinita, kambering sablang koro ring angeles ka ring king manwa, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banaling Ginoo sa mayupaya, mitmuing banwa ing yato king kay kang ligaya, hosana king kakatas-katasan, mapalay sa daratang king lagyuning Ginoo, hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banal o ikpay kay panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, impapagbanalan mo laretingayin king ambuning espiritu mo bang para kami, malyari ang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayami daon kusang loob king pamailas at kamatayan, king waning tinapepe pasalamat siya keka, pirasone, binyene ka rin kayang disipulos at nga na punanyiti kayungan, at kananye, iting kanakong katawan na midawon para kay kayo. Mga mo naman, kay bating apunan, king waning kalis at pasibayang pepasalamat keka, binyening kalis ka rin kayang disipulos at nga na, pananyiti kayungan at minum ko kaniti, tingkalis yung kanakundaya, indaya ning bayit alang hanggang tipan. Abi bubu para kay kayo at para ka rin sablang tao, bangket ambi patawaran na rin kasalanan, daptay nyo iti bilang kapigaga nakakanako. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo meteo, i Kristo sinubli ang mebye, i Kristo datang yang pasibayo king kawakasan ning panahon. Inyang iniganakan mi o ikpaing kamatayan at pamanyubli ng maybe ng anak mo, darami keka, iting tinapi ning biye. Ampoing kalis sing kaligtasan, laiming pasalamatan keka, ipapalirian mo kaming matampang talakadarapan bubang sumuyo keka. Papagkumbabami mo namang pagamuha mo ni kami nga sana misulo-sulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami nganting metong ning banali Espiritu, ganakan meoig pa, Santa Iglesia makalaganap king meto yato bang biganap king lugod, kambenang Leo na kaya kaming Papa, Florentino kaya kaming Obispo, de sablang pari ang pong diakono. Kanakan mula na banting kapatid ming pepainawan at maninay subling miyang pore sablang miyangon na biye. Tanggapan mo sa aking maligay mong harapan. Pakaluluan mo kami ngan, kaon mo kami ngan kayang karapat dapat magkamit king biyelang angga. Bang kaya ng Maria yung Birhenin tuning Diyos, kambe ng San Jose king esposo, kambe ring sablang apostolang pore sablang banal. At inupad king malmong kaburian, king kakabaning panahon, porian dakat paligayan, kapamilatan ng Kristong, kaya kang anak, king kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ikpang mayupayang tutu, kagum ning banalay Espiritu, pupurian dakat parangalan manggamang king alanganga. Amen, amen, amen. Kini po manalangin tangmit mong kapanaligan at lugod king ikpa, karing amanong tiro na kaya kataning Ginoo. Ikpami at siyo kabanwa,
Misamba niya ilagyo mo, datang kay kaming kayarian mo. Mipamintuan niya ilob mo, ket isuli pantibanwa. Ingka kanan mi king aldodo, biem kay kaming aldo ngini. Ang pong ipatawad mo kay kami risala mi kay ka, anting pamatawad mi karing mi kasala kay kami. Mangemo kay pais kaol kintoksun, ne kapos mo kami king sablang marok. Kapos mo kami o kinuki sablang marok, malagon mo ipagkalubing kapayapan king panahon mi, baking kasaupanin kay kang pakalulu, parati kayong mikapos ing kasalanan. Piligtas sa blang kaligaligan, kabang maninaya kami kang bening maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Huling kay kayong kayarian, ing kayapayan, ing ligaya, manggaman king alanganga. Pag inumi Yesu Kristo, sinabi ka rin kay apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiyag kay kayo. Emo sa balikdan din kay kaming kasalanan, no nilawan mi kasalpantayanan ing kay kang Santa Iglesia, pamayapan mi pong bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggamang king alanganga. Amen. Payapaning Ginoo parati asanang manatili kay kayungan. At kaya ka, Bakit tamo antibuli. po ngining mikakami itong taking kapayapan? Kapayapan po kay kayungan, kapayapan. Kordero ng Diyos, milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Diyo'y kinutang Yesu Kristo, ing kordero ng Diyos, yang milalakoking kasalanan ng yato, mapalatang mayaw singapuna ng kordero, kinoyak matampantanggap kaya kadapat at kesming amano mo, kumayap na ako. Katawan at daya ng Kristo, dala na katangan sana, king bie alanganga. Amen. Tawa ng Kristo. Tawa ng Kristo.
Manalangin tamo. Hoy paming malugod, balikdan meng mitmong gana ka, ningki kang balayan, at kapamilatan di ating misteryo, ningki kaming pangakabos. Idala na kesana king ligay ning pamanyubling mi, itiyaduan mi, kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Siglaut kayo po, parang pisantane po yung kikatang holy hour. Saluta, Chrysostia, Veselipan, Disostium, Bella Premunda Stilia, Darobor fer auxilium, unitrino che Domino, sit sempiter na gloria, qui vitam si in termino, nobis donet in patria. Mipuri at mirangaling Santisimo Sacramento king altar, Mi puriet mirangal nginit kapilanman. Pametsyo kabanwa, misambay nilagium mo datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan nilo mo kaya tisulipan tibanwa. Inka ka na miking aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldong yeni. Poing patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamatawad mi ka rin mi kasala kaya kami. E mo kaya paisaw kintukso ng ikapos mo kami kisablang marok. Papa Maria, mo king grasya in Diyos kaya ka, nung kasablang babay, wanya panamanin po nga ni Gatsan mi Jesus. Santa Maria ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi amen. Ligay ngig paligay kanak, ligay king banalay Espiritu. Ante mo yung sa Diara ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alangang. Mipuri at mirangaling Santisimo Sacramento king altar, Mipuri at mirangalin Santissimo Sacramento, ngenit kapilan man. Ikpamitso kabanwa, misambay nilagium mo datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan nilo mo getes ulipan tibanwa. Inka ka na may kingal doldo, ibiya mo kaya kami kingal ngeni. Poing patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamatawad mi ka rin mi kasala kaya kami. E mo kaya paisaw kintukso ng ikapos mo kami kisablang Papa marok. Maria, Amen. mo king grasyang rin Diyos kaya kanukar sa blambabay, wanya panamanin mo nga ni Gatsan mi Jesus. Santa Maria ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi Ligay amen. ngig paligay kanak, ligay king banalay Espiritu. Antimoy sa Diara ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man, manggaman king alanganga. Mipuri at Amen. merangaling Santisimo Sacramento king altar. Mipuri at mirangaling kapilan man. Santissimo Sacramento, nginit Ikpamitso kapilan kabanwa, man. misambay nilagium mo datang kaya kaming kayarian mo, pamintuan nilo mo kaya tesulipan tibanwa. Inka ka na miking aldoldo, ibiyam mo kaya kami king aldongeni. Poing patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. E mo kaya paisaw kintukso, nung ikapos mo kami king sablang marok. Amen. Papa Maria, may mo king grasya in Diyos kaya ka, nung kasablang babay, wanya pa naman imbungan ni Gatsan ni Jesus. Santa Maria ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng Ligay kamatayan. ngig paligay kanak, ligay king banalay Espiritu. Antimoy sa Diara ligaya, iba't king kamumulan, nganit kapilan man, manggaman king alanganga. Mipuri at mirangaling Santisimo Sacramento king altar. May puri at mirangal, kapilan nganit paman. kapilan man. Nalangin tamo pong tahimik ang pong taimtim para akamtan taming kapagnasan ng kapayapan, king mabilugayato at mayari na sana ing gera karing king Middle East.
pamuklat a panalangin. Dapat pamanjal pantaya. Kalaguraming Jesus, paniwalan ming sinabi mo, ating sasabihan ng indong Santa Iglesia, kingatikan tutu, king Santissimo Sacramento. Ikay Jesus, amibait Belen, ing mabibye at lumpulong banwa Nazaret, ing miglakbel linakad darapat mayap, ika ing banal tinape, ikang mibata king maragula kasakitan ulimi, tinanggap mete king krus, sinubling may manibat king kamatayan. Mitang ka king Santa Iglesia, minuket banwa, bang sumakop at matul king ketawan. Ikang lepitan ming pengangasan, bang sa upanbukit dagdagan ng kapaniwalan, ampong sinta. Epa sabi, Inintula ko nga kaya bera ko, kanita poryang konsinta mong walang sukad king ketawan. Kanita, idahong ko kaya ka Jesus ko, ing kapaglarinan king pamanyalang sang tao. Dapot, makanano ko kayang gampananiting banala dapat. Ngining metong kong palpikasala. Jesus ko, yabe mo sa ining panalangin ko king keka, idahon mo sa aking ipamong alanganga, itang bili ning puso mo, ning susuglungan mo ning ining kakulangan ko, dinan mo kong grasya Ginoo. Kanita, asabi kong parati keka, Jesus, mga mano ka, makirandam yung ngalipan mo, birhen na hindu ko, saupan mo kung dumalo king puso ning anak mo, ketang santungan ning kalam ampang masampatagawa, magkabi ako keka, king pamiyang pangmong parangal kayo, maligayang angeles at santos ning banwa, ang tabayanan niyo kung sambaking puso ng Yesus, kaya katang kakaluguran kay Santissimo Sacramento. panalangin ka panyamban. Ginukukutang mi, ninupuy ka. Diyos ay alanganggang kamalan, kanitang itingyato kaya kan lalakaran, nga mo, mawad ko't mirinan, lagyo mo ngeni kaya kang pakibatan. Nidutapoy ka Ginoo kay ken Diyos kin Sacramento. Damdam kayo, anak ko. Magsalita ko't kaya kayo patutu. Yako yung Diyos, a Diyos yu. Ninutapoy ka Ginoo kay ken Diyos kin Sacramento. Yako yung mumuna at tintawli. Kanako magmula at mapupusiti. Ninutapay ka Ginoo kay ken Diyos kin Sacramento. Yako nga ko, insuluning yato. Ninuman kaya kayo, tukigulot ko. Biena, mi balot siya kingaslag ko. Ninutapoy ka Ginoo kay ken Diyos kin Sacramento. Maya pastulya kupin, bulbul din tupa ko, balo kupin. Ika, akikilala ra ka, antimurin. Ninutapoy ka Ginoo kay ken Diyos kin Sacramento. Yako nga ko, indalan, yako in katutuan, yako imbye. Ninutapoy ka Ginoo kay ken Diyos kin Sacramento. Yako itang mamu at mababalog, bitbit ko at mekayan, mayumong kakumpusan. Ninutapoy ka Ginoo kay ken Diyos kin Sacramento. Yako impun at iko ring sangako, ninuman ka na ko makipanagyo, bungara, darakala at mayubo, nung alako alang nga karapatyo. Ninutapoy ka Ginoo kay ken Diyos kin Sacramento. Yaku impang mi at intunebye, ingkana kumaniwala at mabibye, miyang nga mapupus agyan tinebangke. Ninutapoy ka Ginoo kay ken Diyos kin Sacramento. Yaku ing mabye tinape, iba't banwan tinipang mine, ingkaku takmandalise, titman pinandit emate. Ninutapoy ka Ginoo kay ken Diyos kin Sacramento. Yaku indi natang bangka kong irake, detang mangimbot numabang maya papami biebye. Ninutapoy ka Ginoo kay ken Diyos kin Sacramento. Ari kung di natang keti king yatu, magnasang munyetibe king hanggang tutu, nyo balang aldo abayan da kayo, ang gamang king pangapupus ni ting yatu. Ninutapoy ka Ginoo kay ken Diyos kin Sacramento. Dapat kapalsintan, Diyos ko't kakatas-katasan na kayapan. Nanuntula ko nung panera kang liguran. Ngeniman ang gyambina ng tawli. Dap na mapo ing amula ko, ing lugod ko keka.
Tutukong pikakasaman itang panahon, ketang tiknangan da kan liguran. Makanano kong miras hanggang antiketi, lubas ko kinsinta mo. Eko balo, at ikapo Diyos ko, makanano mo kong pibata. Salamat po, uling sidsad mo ko. Ngeni, burira kang luguran hanggang angga. Buri ko pa yung mate ko, nung tuknanganda kan luguran. Ing grasya nga doang ko keka, metong yamu. Aluguran da ka sana, ang gaman king kapilan. Ikang lugod, lugod aalanganga. Kaluguran da ka o ginuko. Ikang kanakulin nugod minuna. Kaluguran da ka o ginuko. Ikang minutos kanakong luguranda ka. Kaluguran da ka o ginuko. King mabilog kong puso. Kaluguran da ka o ginuko. King kabiluganing kaladwa ko. Kaluguran da ka o ginuko. King mabilog kong kaisipan. Kaluguran da ka o ginuko. King kabiluganing kakong sikanan. Kaluguran da ka o ginuko. Babo ning pibandyan at dangalan. Kaluguran da ka o ginuko. Babo ning sablang ligaya at pamagsaya. Kaluguran da ka o ginuko. Lipat na pa ning kakong sarili. Kaluguran da ka o ginuko. Lipat na pa ning ausang kong bandiko. Kaluguran da ka o ginuko. Lipat da pa ring kamaganakan at kakaluguran ko. Kaluguran da ka o ginuko. Babo ning alanganggang lelangan kimbanwa at kinsulit. Kaluguran da ka o ginuko. Bukod mong alangalang keka. Kaluguran da ka o ginuko. Ulingi ka impon ning hanggang mayap. Kaluguran da ka o ginuko. Ulingi ka imangay tulid kingalang kapupusan na pakaman. Kaluguran da ka o ginuko. Sakali man emepe ngako kanako imbanwa. Kaluguran da ka o ginuko. Sakali man eme pamatakot kanako ing impyerno. Kaluguran da ka o ginuko. Sakali man subukan mo ko kindano pat kasakitan. Kaluguran da ka o ginuko. King kanawan at king kalukan. Kaluguran da ka o ginuko. King kapalaran at kayalang kalma. Kaluguran da ka o ginuko. King kalusugan at kapanandaman. Kaluguran da ka o ginuko. Kimbye at king kamatayan. Kaluguran da ka o ginuko. King panahon at king alanganggang paintungol. Kaluguran da ka o ginuko. Kambenin lugod da keka ringangiles banwa. Kaluguran da ka o ginuko. Kambening lugod ning Birhen Maria keka. Kaluguran da ka o ginuko. Kambening lugod mo king kekang sarili manggamang king alanganga. Kaluguran da ka ginuko. Manalangin tamo. Diyos ko, midlalang at may ngabos ka na ako. Kaluguran da ka. Balo kong era kapaliguran, anti mo'y sukat. Kapilan man e pamiganap, inlugod ko keka. Dagdagan mo sa iting kakonsinta, kanita ing mabilog kong pangataw. Katawan, kaladwa, pusot kay sipan, lubos rakang aluguran. Yanasa. O Lord, I am not worthy that thou should come to me, but speak the word of comfort. My spirit healed shall be, and humbly I receive thee, the bridegroom of my soul. No more by sin to grieve thee, or fly thy sweet control. No more thy sins to grieve thee, or fly thy sweet control. Ing pamakinabang king isip, Jesus ko, Sasalpantaya ko, kingatikan tunay, king Santissimo Sacramento. Kalaguran da ka, king sablang nano, at pag nasandakan tanggapan, kilob ning kaladwa ko. Dapot ningera ka tanggap king Sacramento ngeni,
Umena ka mo kang biyaning grasya mo kin puso ko. Kakaulanda ka ang tiwaring ang tinakaken. Makiagom kong kabilugan keka. Emo sa paintulot ingkawani ko pagkeka. Yanasa. Uling lelangan mo ko. Pasalamatan da ka ginuko. Uling mibayat ka para kako. Pasalamatan da ka ginuko. Uling ningalimbawa mo king kakaluluan. Pasalamatan da ka ginuko. Uli ningalimbawa ning pamaminto mo kang Maria ilang Jose. Pasalamatan da ka ginuko. Uli ningalimbawa ning kabanalan mo inyong pabinyag ka. Pasalamatan da ka ginuko. Uli ring amano mong mapamakalulo. Pasalamatan da ka ginuko. Uli ning turo mo. Pasalamatan da ka ginuko. Uling dinyan mo kung pag-asa kimpa magbalik ng Magdalena. Pasalamatan da ka ginuko. Uling dininan mo kung pag-asa ketang balikdan may Pedro. Pasalamatan da ka ginuko. Uli ring patutumo king mapalad ang mapanako. Pasalamatan da ka ginuko. Uli nitang makatakot mong lasa para kako king Getsemani. Pasalamatan da ka ginuko. Uli ning pangabatbat mo para kako king asya sa bato. Pasalamatan da ka ginuko. Uli ning pangakorona mong suksok para kako. Pasalamatan da ka ginuko. Uling tinggap mo ing mateking krus bamo kong iligtas. Pasalamatan da ka ginuko. Uling binyeming maging induko ing Maria. Pasalamatan da ka ginuko. Uling mirinang kumpagasa kimpangasublimong mebye. Pasalamatan da ka ginuko. Uli ning hanggang lugod mo kako. Pasalamatan da ka ginuko. Uling binyeme kako ing maulagang kalam ning kasalpantayanan. Pasalamatan da ka ginuko. Uling tingkami impisamban. Pasalamatan da ka ginuko. Uling dininan mo kung pag-asa at lugod. Pasalamatan da ka ginuko. Uli ning kakong pangabinyag. Pasalamatan da ka ginuko. Uling menatili ka king altar para kako. Pasalamatan da ka ginuko. Uling binyeme sarili mo king pamakinabang. Pasalamatan da ka ginuko. Uling pibata mo ko ning dadalo ko keka. Pasalamatan da ka ginuko. Uli ning babye mong karatunan nen datang ko keka. Pasalamatan da ka ginuko. Uling babye me in sakripisyo ni Santa Misa. Pasalamatan da ka ginuko. Uling babalik mo ko keka ning malilili ko. Pasalamatan da ka ginuko. Uling patawaran mo kung kin sakramento ning pamagkumpisal. Pasalamatan da ka ginuko. Uling dirinan mo kung takot at lungkot karing kasalanan ko. Pasalamatan da ka ginuko. Uli ning saop mo king kamatayan kin sakramento ning lanya. Pasalamatan da ka ginuko. Uling dininan mo kung ministro ring sacerdotes. Pasalamatan da ka ginuko. Uling pamingwaming pisamban. Pasalamatan da ka ginuko. Uli ring matwa ko at kamag-anak. Pasalamatan da ka ginuko. Uling binyemeng pibale-bale ko. Pasalamatan da ka ginuko. Uli ring alimbawang mayap ding kaluguran ko. Pasalamatan da ka ginuko. Uli ning kalusugan ko. Pasalamatan da ka ginuko. Uli ning pagkabye, babye mo kako. Pasalamatan da ka ginuko. Uling linigtas mo ko kindano. Pasalamatan da ka ginuko. Uli ning mapalsinta mong mapaglingap. Pasalamatan da ka ginuko. Uli ning kalam mong ekaraniwan. Pasalamatan da ka ginuko. Uli ning pangsawiling tinulot mo. Pasalamatan da ka ginuko. Uli ning pamanyubok mo, bami pakayap ko. Pasalamatan da ka ginuko. Uli ning hanggang kayapan mo at alaala. Pasalamatan da ka ginuko. Uling si Jame, ing meto nga lugal kako karimbanwa. Pasalamatan da ka ginuko. Uli ning pamamilatan din kekan Santos. Pasalamatan da ka ginuko. Manalangin tamo. Pasalamatan da ka. Alang-alang kinganggan depat mo na kako. Lalo na, ibabi akong kapasalamatan ko, kindiwang mong pakalulu, balang pinandit, imabilog kong pangatao, at inganggang kanako. Bunga na nga ning mapamakalulong mong lugod, Jesus ko, tanggapan mo iting pasalamat ko, kay ba't ning makabang panahon, karimla ko log, king kayapan mo, dapot iba't ngeni ahingang ko, kinging balang gawang ko, balang tibok ng puso ko, at balang pamisip ko, maging tapat siyang pamipasalamat, king hanggang depat mo na kanako, yanasa.
5 minutong dalo at pamakasabi kang Jesus king mit mong katahimikan. Adwan tamo po king mit mong kabilugan ng kaisipan tamo pusot kasalpantayanan. Ipagkalub mo po Ginoong kapayapan king mabilog ayato. Dapat kapaglarinan at pamanalak. Ginong mengabos karing kaladwa. Makakubkubyaking dine ining lupa ko. Makasiklod ko pong kakatas-katasan mong arapan. At darangat ko ring mata ko, kanya magdilidiling king tabernakulo. Anong nuko daraing biyag ni sinta ko. Masaspak kisindak kining puso ko, ngining akakit ko ing pamangalingwan mikeka. Ike nginatbus mo, ngining tatangalang kong mesayang ing maladaya mo. May alang kabaldugan ning lasat kamatayan mo, at may alimura ing sinta mo. Dapot paulining alanganggang panusig mo, paintulot mo po. Kingining aklis ko, yagong ko, king keka, ngining aldoyti, ining luwa ko, king luwang minagos karing mapamakalulong mata mo, king ulimi, king luwang daya abibo na ning dibinong puso mo, darangalangan ka, o mayumong Jesus ko, uli ringi manalangin keka, at kinsablang sika na ning kaladwa ko, pag nasandakan samban, ang pongpudyan, kinsablang kisap ning aldoyti, at karing sablang sagrarios keting yato. Kambening maragul alugod ning mapalstintang puso mo, muket sanang miraske ka, ginuko, ing makalunos agulisak ning kapamayaran at kasisyan, bulugtang ning sindak kining magbiktil kong puso. Uli ning kasalanan ko. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Uli ning kasalanan dimpengari ko, Patawad kapatad ka at po Ginoo, patawad kaluguran. ka. Uli ning kasalanan ning mabilugayato. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Uli ning kapaliwasan. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Uli ning kamwa at pamagtaniman. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Uli ning kapalmuran. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Uli ning kayalang pamangiling at kagalangan karingaldo Domingo at Fiesta. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Uli ning kapanakawan ang pandapat matulid. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Uli ning kanawangan ng pong eskandalo. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Uli ning kainan. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamamakundangan kimparan tao. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Uli ning pamanyalansang kinsanta iglesia. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Uli ning pamanupad kimpamagkolasyon. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Uli ning dewa kanding may asawa. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Uli ning kabandayan din pengari. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Uli ning era pamanupad ding anak kintungkol daw. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Uli ning pamanyalansang kinsanto papa. Patawad ka po Ginoo, patawad ka. Uli ning kalapastanganan na mararapat karing obispos, sacerdotes,
religyosos at virhenes ang makadawon king Diyos. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ning kapalmuran mararapat karing kekang larawan. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ning kayalang-galang karing pisamban. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ning maro kapamangamit karing sakramentos. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ning dewa kan ding kasulatan na malmura king Diyos. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ring makapangilabot akalalangan adaraptan daring mialiwan sektas sa salansang keng reliyon katolika. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ring banal a urong sulong alug. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ring makasalanan amisasakwil king grasya. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ring pakakalulong maghingalo. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ring sablang daralang kasakitan. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Patawad ka, Ginuko. At pakalulo kanitang lalong mangailangan king grasya mo. Ingaslag din dibinong mata mo, sana may kakawang kako kapilanman. Ita ni kalame king pasbuning tabernakulo, ining salawayang kong puso. Daptan mo sapo ing panandamanay makaluko ng api ning malasinta at king pamangilala na king kayala ng pasalamat. Ang pongking kapanyalang sangan na daraptana, malaso ya kisindak, tumangis siya king lumandaya at mayang magimate, kinsinta mo, yanasa. Oh, what could my Jesus do more? What greatest my singing part? Oh, silence thy soul, me adore, and great in the heart of my soul. Heart of Jesus pala. Heart of Jesus, meek and mild, hear, O hear thy feeble child, when the tempest most severe, heart of Jesus, hear. Sweetly will rest on thy sacred heart, never from thee, oh, let us part. Hear then the loving children's prayer. Heart of Jesus, heart of Jesus, hear. Marangal kong Ginoo, Sagli ng pinandit, intong kulking beko. Umiya na akong baklasan king arap mo, ketikin Santissimo Sacramento. Kao kong magluwat manatiling makiadwanan sabi kaya ka, at magpakasawa king karatunan ning loob mo. Ela pa sabi retang bagay baloktot king beko. At balo ko Jesus ko, pag nasa mong itulid alang-alang kaya ka ba, balo mo po Jesus ko, king kaluguranda ka. Dapot, ang tinaning bukod mong indapat siyang patutukan iti. Pangako kong ulit-ulitan, indapat kapalsintan kaya ka, keti muring arapan mo, ipangako ko. hindi nang kung maragulawulaga, imprebelerong malyari kong galamin ng kasalpantayanan katolika. Pangako ko Ginoo, Kindaptang kong mayap ing pangadiko. ipangako ko Ginoo, Kimpane kong miyaking kapaniwalan ati ko arap mo. ipangako ko Ginoo, King nisane ako iti, king maralas a pamanalangin. ipangako ko Ginoo, King munya kong mayap alimbawa. pangako ko Ginoo, King maningat ko, king milalalong pamamnanusisa. ipangako ko Ginoo, King ingatan ko ring mata ko. ipangako ko Ginoo, King malagwa kong yugse ring mayap akaisipan. ipangako ko Ginoo,
Kindagdagan ko ing kapibabatan, Pangako ko Ginoo. king sesen ko ing kaya panlub at kababan, Ipangako ko Ginoo. king isane ko ing pamangawat king sarili ko, Ipangako ko Ginoo. king ligulang ko ring maluka, Ipangako ko Ginoo. king magsadya ko't pasalamat mayap, king patawad mo king confession, Ipangako ko Ginoo. king pagsabikan ko ing banala pamakinabang, Ipangako ko Ginoo. king gawa kong kapasalamatan ame mong sinta, Ipangako ko Ginoo. king in Santa Misa yang maging sentro ng biyeko, Ipangako ko Ginoo. king manatili kong tapat mong talasamba, Ipangako ko Ginoo. kindagdagan ko yung tetagan at tibelog, Ipangako ko Ginoo. king ipanalangin ko reng makasalanan, Ipangako ko Ginoo. king pamatulanda ka, king kapaliwasan da, Ipangako ko Ginoo. king maglaring ko, king kasalanan da, Ipangako ko Ginoo. king lingapang kong maging tapat king kakong estado, Ipangako ko Ginoo. king maralas da kandalawan, king Santisimo Sakramento, Ipangako ko Ginoo. king mingat kundakal, king anyo ko harapan mo, Ipangako ko Ginoo. king pakamalang king malayindu mo, Maria, Ipangako ko Ginoo. king bilugan ko, ing kapanaligang ko keka, Ipangako ko Ginoo. king ibili ko hanggang pamanianaya ko, king pangaras ko, banwang pupunta lang ko, Ipangako ko Ginoo. kindaptang ko, miya ko, ban mati ako kambye mo, Ipangako ko Ginoo. lubos ko pong ibabyere ti keka, o Jesus. Maluka lang tutu. Dapat balo ko lalawi kaking sinta ning babye. Babaw ning lamak ning babye. Inya matula kong bina. Yaku musmus ko watalang ulaga. Inya ba nga tapad ko reti. Manalik ko king balmong grasya. Salabat yung tukso. As kanana ko ring kagaga ko. At ibalbog ra ko ring kainan. Makatakot iti nung mo yung balo ko. At yung kasiping ko. Sa salpantayanan ko kung magkapilit ko, ko sukat tumakot kindatang, pablasang sapman mo ko, at iyang pamagtagumpe ko, Diyos ko, mapmuka-puka ko, Yanasa. Sanctum ergo Sacramentum veneremur cernui et antiquum documentum Vocedet ritui prestet fides supplementum sensum sensum defectui genitori genitoque salusem bilasio salusum norbertus coque sit et benedictio Prosidenti abut troque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de cielo prestesti eis, Omne declamentum et seabentem. Oremus, Deus qui nobis sacramento mirabili, passiones sua memoriam reliquisti, tuibeque sumus sitanos corporis, et sacre mysteria venerari,
redemptionis in fructum novis tertientiamus, qui vivis in regna saecula saeculorum. Amen. Pipurihin Diyos. Pipuring Diyos. Pipuriya, isanto-santusa ng lagyo. Pipuring kasanto-santusa na lagyo. Pipuri Yesu Kristo, Diyos sampung taong tutu. Pipuri Yesu Kristo, Diyos ng puntaon tutu. Pipuri ang lagyo ng Yesus. Pipuring lagyo ng Jesus. Pipuri ang puso ng kabanal-banalan. Pipuring puso ng kakamal-kamalan. Pipuri ang daya ng kamal-kamalan. Pipuring daya ng kakamal-kamalan. Pipuri Jesus in Santissimo Sacramento ng altar. Pipuri Jesus, Kisantissimo Sacramento ng altar. Pipuri ang Espiritu Santo in Paraclito. Pipuring Espiritu Santo in Paraklito. Pipuri ang emunanong degular indo ng Diyos si Mariang Kasantu-Santusan. Pipuring emuna nung degulo na indo ng Diyos si Pipuri ang Maria mapalad at Kasanto-Santusan. ememusinga ng pangakagli. Pipuring mapalat at imemusinga ng pangkagli. Pipuri ang maligay ng pangadalaban wa kaladwang Pipuring pong katawan. maligaya ng pangadalaban wa kaladwat Pipuri ang katawan. lagyo ng Maria Birhen ng Pongindo. Pipuring lagyo ng Maria Birhen ng Pongindo. Pipuri sa Nuseng Karisinisa ng Esposo. Bipuri sa nuseng kalinis-linisa ng esposo. Pipuri ang Diyos ka rin kayang angeles sampung santos. Bipuri ang Diyos karing kayang angeles ng Pon Santos. O sakramentong malamal, meet mo Bukang linggaya, sablang purit pasalamat, mibiengan sa kekang, mibiengan sa kekang. Lagyunig pa, ning anak ni Diyos, Espiritu Santo.